Nid dim llai na chwildro yw adfer yr iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwyddithiau chwildro yn unig y mae llwyddo. Roedd geiriau Saunders Lewis yn wir pan ei llefarwyd yn 1962 ac mae'n dod un mor wir heddiw. Ond cymryd dim pellach, mae'n rhaid i mi gyfadda nad yr un ydi ystyr y gair chwildro i mi heddiw ar hyn yr oedd o yn aelog i Saunders a'r bobl ifanc ymatebod i'w alwad o hanner canrif yn ôl. I mi rŵan, digwyddiad sy'n cael ei deilyngu alw'n chwildro ydy dosbarth cymdeithasol dar ostyngedig yn dymchwel dosbarth cymdeithasol arall sy'n ei lywodraethu ac yn ei orthrymio. Fel y digwyddodd yn Ffrainc ar ddiwedd y 19fed ganrif pan orchfygwyd y dosbarth llywodraethol aristocrataidd gan y dosbarth canol y bourgeoisie. Mi ddigwyddodd chwildro adatebyg yn yr rhan fwyaf wledydd Ewrop gydol y 4th ganrif ar 15, ond nid yn the United Kingdom of Great Britain and Ireland, gwyth am oedd. Yr un hen grachach sydd wedi bod yn lliw, wrth y lliw yn y gwledydd hyn ys 1066, a maen nhw wedi gormesu a wedi a wedi gwrthwynebu chwildro ada byth ers hynny. Dwi'n ni fos yna bobl ysir Benfro yma, dwi'n ni fos os yna. Wel, sos yna, dwi'n ni pam da chi'n gwneud gymys o arwres o Jemima Nicholas. Fysa gen i fwy o feddwl nes ydi croesawyr Ffrancwyr yma. A mi fysa safon bwyd ysir Benfro dipyn... Yn 1907, cawyd yn rwysio chwildroedd Nicholas arall o Sir Benfro, un mwy cymeradwy, tŷ Nicholas y bardd yn frwd o'i blaid, pan gipiodd y werin weithiol dan arweiniad Lenin a'r Bolshefigiad a wenar wladwriaeth y Tsar ar ei chelwyr. Mae gweithred cenhedlaeth gorthrymedig yn cymryd rheolaeth i gwlad oddi wrth genedl imperialaidd fel Lloegr yn Iwerddon ac fel y digwyddodd yn Affrica a Asia. Mae hynny'n chwildro hefyd. Os dibynnion ni'r diffiniad hwn o chwildro, doedd y strategaeth ar gymellodd Saunders Lewis yn ei ddarlith radio ddim yn chwildro adol. Diwygio'r drefn. Newid y drefn o blaid y Gymraeg fydda'r nod, ac nid ei newid yn llwyr ac yn gyfan gwbl. Ond mi oedd hynny'n nod, a honno'r strategaeth yn gweddu i'r dim i gyflwr Cymru a'r Gymraeg ar ddechrau'r 60 ganrif ddwytha. Roedd hi'n cydweddu ag ysbryd yr oes, ac ag wrthryfel pobl ifanc ledled Ewrop a gogledd America, yn erbyn gorthrymderau ar sail lliw, croen, crefydd, rhyw, cenedligrwydd ac iaith. Ac yn erbyn militariaeth imperialaidd yr Unol Daleithiau yn Vietnam, ac ymdrechion gweidlid Lloegr y gwledydd Ewropeaidd eraill i ddal ei gafal yn eu trefedigaethau yn Affrica ac Asia. Enghraifft arall oedd hyn, fel bod hi'n rhy wyntog nag yn bwrw glaw, so i gael troed iddo o'n i. Enghraifft arall oedd hyn, o athrylith Saunders Lewis a'i enghfrydedd o wrth fod y ceidwadwr hwn y gŵr a chanddo lawer mwy o barch adfilwriaeth na'r rhan fwyaf i gydbladwyr i fod o wedi annog a gweld priodoldeb tor cyfraith di-drais yn y cyfwng hwnnw. Arweiniodd safiad gwrol y teulu Beasley a darlith radio Saunders Lewis a sefydlu un o fudiadau hawliau sifil mwyaf effeithiol o welfyd yng Ngwledydd Prydain. Wnaeth gyfle, ie, dwi'n meddwl bod ni'n cymdan ni'n heddi clod am hynny. Wnaeth Cymdeithas yr Iaith Gymraeg a'r mudiadau eraill a'r unigolion a sbrydolwyd ganddi ddim llwyddo i achub ein iaith am byth, ond o'n i bai ar ymgyrchodd y Gymdeithas ac aberth ei aelodau, mi fyddai ofnau Saunders Lewis a sawl un arall ynglyn â thyngedd yr iaith wedi gwireddu. A'r Gymraeg ymhell ar y ffordd i ebergofiant ebyr hyn. Er cymaint y gyflawnodd y Gymdeithas, a cymaint ydyn ni wedi sôn am y chwildro, fi hyd i oed yn fudiad chwildro adol. Newid y drefn, diwygio'r drefn fi'n nod o'r dechrau cyntaf. Nid dymchwel y drefn a chodi trefn newydd ar ei adfeilion honno. Ac yn hyn o beth,
Mae hi'n debyg i'r mudiad dros hawliau sifil Afro-Americanwyr yn Unol Daleithiau America a'r ymgyrchoedd dros hawliau menywod a phobl hoiw yng ngwledydd y gorllewin yn gyffredinol. Mi orfodwyd y dosbarthiadau llywodraethol I ildio concesiynau gwerthfawr a phwysig yn y meysydd hynny, fel ag yn achos y Gymraeg. Ond mi gadwn o'i gafael, gadwn o'i grym ar gallu I lywod ei awdurdod gwleidyddol ac economaidd, ildiwyd concesiynau er mwyn perhau I lywodraethu ac iddi ddymu'r concesiynau pan ddeia cyfla. Dyna fi hanes esbor ar S4C. Nad y toriad rioed fadda i'r Cymru am unig U-turn Maggie Thatcher a llynydd mi welon i'r dial. Gweithio'r holl, mae gen nhw'n gwybod nhw'n cofio pethau ac oedden nhw'n dial arno ni. Byddwn ni'n llywyn â chi oherwydd gadunol daleithiau America a dlywydd croenddi, ond gorfod cydnabod yn siomedig iawn bod Barack Obama mor rhyfelgar, llofruddiaethol ac imperialaidd ar y gwleinydd. Ac yr un mor rhyfedd I orchmynion y corfforaethau anferthol, amlwladol a ariannol yr ymgyrchoedd arlywyddol. Faint o ffeministiaid Cymru fydda'n arddel mae'r I Thatcher fel eicon. Faint o hoifwn sosialaidd sy'n ffania I'r Lord Peter Filthy Rich Mandelson. Ddo'n I ddim yn eith o dileu pob rhagfan, pob anghyfartaled a phob anghyfiawnder cymdeithasol a diwylliannol hew chwildro go iawn. Chwldro sosialaidd. Crechwynyn synigaidd oedd ei pan glwy benaethiaid y Sianel a'r BBC yn brolio ei hannibyniaeth. Mae nhw a'i byrddau, ei hymdderedolaeth, a'i pen bandits wedi bod yn llwyr ddibynnol ar aflatwriaeth Brydeinig ac yn hollol ifydd I orchmynion y sefydliad Saesnig o'r dechrau cyntaf. Dyna pa maen nhw yno. Elite Cymraeg penodwyd gan wleidyddion y gweision sifil Lloegr I arwain ac I weinyddu sefydliadau fel y diweddar Brifysgol Cymru, S4C, BBC Cymru a Radio Cymru. Gwir y gwragedd a penodwyd I fyrddau ac I uchel swyddi am eu bod nhw'n Cymru da ac yn Brydeinwyr gwell. Ac oherwydd bod y sefydliad Cymraeg yn gorfod gwasanaethu dau feistr, sef y sefydliad Saesnig yn ogystal â phobl Cymru, Mi wnaethon nhw orfodi ein Prifysgol Genedlaethol I gyflawni hynaladdiad ac mi yma wedi gwneud smonach llwyr tydyn o BBC, o Radio Cymru ac o BBC Cymru yn gyfan gwbl, heb sôn am y sianel. Ceiniogau'r werin gododd ein diweddar Prifysgol, ond pwysigion Prydeingar lenwodd y swyddi breision. Gwrthystio dygyn ac aberth aelodo a chefnogwyr Cymdeithas Iaith Gymraeg draws newidiodd byd a'r lledu yng Nghymru. Ond Cymru llai gwrol a llai egwyddorol gafodd y swyddi. Dyna drefn mewn trefedigaeth. Trefedigaeth ola Lloegr ydy Cymru. A dy'r ffaith bod gynnu ni gynulliad tila mae ca'r dydd yn lledu mewn lluniaru llawer ar y ffaith drist honno. Dyma adnod enwog arall o'r ddarlith radio. Mae'r iaith yn bwysicach na hyn yn lywodraeth. Roedd Saunders Lewis yn llygad I le pan flaenorodd o yn 1962 ymgyrchu dros statws swyddogol i'r Gymraeg dros ymladd etholiadau seneddol. Hanner canrif yn ddiweddarach, dydw I ddim yn meddwl bod gobaith y bydd y Gymraeg yn goroesi lawer iawn hwy heb senedd y meddu grym ddeddwriaethol a chyllidol cyflawn ynghyd ag awdurdod economaidd sylweddol. Llywodraeth y byddai'n gwarantu gwaith a chyflogaeth deg I bawb yn creu gwasanaeth iechyd a chyfundrem addysg gyda'r Goreion yn Ewrop, yn ailwladoli'r rheilffyrdd dŵr a'r diwydiant yni, yn codi milodd o dau cyngor da I amrentu rhesymol. Dwi'n meddwl y rhagrith llwyr y bus y tai fforddadwy. Dyna chi'r rhagrith, dyna chi'r rhagrith. Rhagrith sydd yn rhaid arian yn ymhocedi y cwmnïau Morgais a swyrwyr ac yn y blaen. Llywodraeth yn bwysig atho dim sydd ar gallu ar ei wyllus I gyfeirio gwaith a swyddi gweinyddol I ardaloedd lle mae'r Gymraeg yn parhau'n iaith fenyddiol gymryd cyfran helaeth o'r boblogaeth.
O, hynny, dwi'n gofynnwch hynny i Karen Jones pan fyddwch chi weld o. Ydy llywodraeth o yn fodlon cyfeirio gwaith a swyddi i'r ardal y cymdyna sail i'r dyfodol yn lle. Llywodraeth ac arni angen iaith genedlaethol i gadarnhau y hunaniaeth Gymreig, ei hun a'i deiliaid. Llywodraeth fyddai'n llafar eich ondemniad o ryfeloedd imperialoedd America a Lloegr a'i chyngreiriad eraill. Ac yn barod i ystyddodi o Gymru i Lloegr leoedd arfog y wlad honno. Dyna bydd y chwildroad o'r iawn rhyw. Dydw i ddim yn meddwl y gall Gymraeg o'r oesi heb chwildroad o'r fath. Dydw i ddim yn meddwl y gall cymdeithas war o unrhyw fath barhau yn unrhyw ran o Gymru heb chwildroad tebyg. Dwi'n gweld byddai cymdeithas war yn bosib yng Nghymru heb y Gymraeg a'r hunaniaeth Gymraeg. Dwi ddim yn meddwl y gallwn ni ddweud bod cenedl yn cenedl war pan mae yna filoedd o blant yn byw mewn tlodi, pan mae yna hen bobl yn marw o oerfel, pan mae teuluodd yn gorfod dewis rhwng gwres i'r diwtai a bwyd. Yn gynharach eleni, mi o'n i'n rali'r gymdeithas yn gwrando ar Catrin Dafydd a Tony Schiavone yn taranu'n erbyn y bobl bwerus sy'n ein llywodraethu ni. A dyma i'n meddwl, ddylai'r hyn wedi bod yn rhethregu yn y gwynta'r glaw o flaen neuad y dre ym Merthyr Tydfil, mi ddylai'n nhw fod yn y cynteilliad yn denefnio grym gwleidyddol democrataidd i greu Cymru well. Dwi'n chafod, mae'r siaradwyr, da ni wedi glywed heddiw. Nid erfyn ar Carwyn Jones, ar llywodraethau yna, ar pleidiau yna, ddylai nhw fod yn y llywodraeth. Dyna fod yn defnyddio grym er mwyn Cymru. Rydw i'n meddwl yr un peth yn wir yn anghyfeillion yn mudiad dyfodol i'r iaith. Mi ddylai'r bobl a lliog ac egwyddorol hynny fod yn y bai, yn deddfu, yn lle ymbil am frywsion, gan ddau llawer iawn llai apel na nhw. Swyddilliau chwildro yn unig y mae llwyddo. Rhaid dalu ar daflen yma eto. Ia, dwi wedi gwneud hyn. Just i fi. Be ydy'r dulliau hynny yn yr unfed ganrif ar hugain? Mewn gwlad Ewropeaidd sy'n meddu llawer o hawliau democrataidd er i bod yn hwsad am y gysiad. Ond ateb yn amlwg. Cyfuniad o wleidyddiaeth etholiadol yn lleol ac yn genedlaethol a gwrthdystio all seneddol gan gynnwys tor cyfraith di-drais. Dyna'r math o weithredu mae'n debau llafur wedi wneud pan yn ei grym a dylen ni gydweithio efo'r un debau llafur yn ynglwad ni. Bron y medd eich clywch yn meddwl, pa obaith sy'n ei weld un o'r pleidiau sy'n yn cynrychioli ni yn y cynulliad y mabwysiadu polisiau chwildroadol fel y dwi wedi amlinellu. Dim un ar hyn o bryd ydy'r ateb gonest. Mae'r Blaid Lafur, Blaid Gydwadol, Blaid Cymru a'r Lib Dems i gyd yn bleidiau Nationalist Light, allwch chi ddweud, bleidiau neo-ryddfrydol. Hynny ydy, maen nhw'n derbyn tra arglwyddiaeth y farchnad rydd ddilyffethau'r. Y Toriaid a'r Lib Dems gyda Brwdfrydedd a Llafur a Blaid Cymru gyda Dan Rwgnach yn ddiymadferth. Dyna'r un o'r pleidiau hyn. Y mynd dylai'r bancwyr dalu am yr argyfwng economaidd grewyd ganddyn nhw. Nac yn herio'r celwydd o toriadau yn y gwasanaethau cymdeithasol yn anorfod. Na bod arfan niwclear ac aircraft carriers yn aneb gorol i'n amddiffyniad ni. Mae pedair plaid yn croesawu presenoldeb lluodd arfog Lloegr yn ei gwlad ac yn gefnogol i polisi tramor sy'n hudo bechgyn y merched i niwed diwaith i faes y gad y mynd llafoedd y byd i ladd ac yn dwyio a chael ei lladd eu hen dwyio. Be nawn ni? Ffurio plaid arall? Nac i, yn bendifadda. Mi sefydwyd dwy o'r pleidiau gwleidyddol gan bobl yn arddel daliadau rhagorach na'r criw o wleidyddion proffesiynol diweledigaeth ar y cyfan sy'n ein cynrychioli ni yn y bai ac yn ein neuedd asirol ni. Ac mae milodd o aelodau cyffredin o'r Blaid Lafur ac o Blaid Cymru yn parhau i goleddu daliadau dyneiddiol ynglyn â heddwch byd a chyfiawnder cymdeithasol.
Er fod arweinwyr y Blaid Lafur wedi gwneud eu gorau glas I dagu sosialaid ac arweinwyr Plaid Cymru wedi gwneud yr un modd a chynlythroldeb. Does a ddim drwg sy'n drwg I gyd ac yn sgil canlyniadau siomedig y cyfrifiad mae consensws ynglyn â'r angen am ddatblygiadau economaidd a chynllunio cymdeithasol mewn ardaloedd penodedig os yw'r Gymraeg I fyw. O waith pa mor uchelgeisiol a deithiant fydd y tri yn atrafod. Nawr na ddim o'r pwyllgorau a'r cynledleddau a'r arsyllu ond I ffrwynir y farchnad rydd. A'i breuddyd gwrach ydy hynny, ella wir, ond mae'n argyfwng ar y farchnad rydd a chyfalafiaeth ym mhedwar ban byd. Mae'r argyfwng economaidd hwnnw'n siglo seiliau'r Undeb Ewropeaidd. Awch Catalonia a Gwlad y Basg am ryddi'r cenedlaethol yn herio cyfansoddiad y sefydliad hwnnw a datblygiad tebyg yn yr Alban yn gwneud yr un peth i'r Deynas Gyfunol, Bondi Llobwyll. Os ydy Cymru fanteisio ar y datblygiadau hyn, mae gofyn bod ganddi arweinwyr gwleidyddol os y sialwyr gwladgarol i'w chynrychioli yng Nghymru, yn San Steffan, yn Ewrop ac fel aelodau o'n cynghorad sirol ni. Dydw I ddim yn aelod o'r Blaid Lafur na Phlaid Cymru, ac efallai bod hynny'n rhoi yr hawl I mi annog ieithgarwyr a gwladgarwyr I ymuno neu I ail ymuno â nhw ac I gydweithio efo pleidiau eraill a mudiadau ac undeb y llafur I weithredu polisiau sosialaidd chwyldroadol. Hanfod chwyldro ydy grym. Mynnu grym mae ddefnyddio I hyrwyddo amcanion gwleidyddol cymdeithasol ac economaidd. Yn ffyddiog bod Cymru arall yn bosib a byd arall yn bosib. Mae miliynau bobl ym mhedwar ban y byd yn meddwl fod byd arall yn bosib. Ac os ydy Cymru fyw, mae gofyn I bobl Cymru ymuno nhw yn y frwydr I oroesi. Rydy yn argoddiedig mae dewis sy'n wynebu Cymru y ddynoliaeth a'r blaned ydy sosialaeth neu farbariaeth. Rydy am derfynu trwy ddyfynu geiriau dau ŵr mae gen I feddwl mawr ohonyn nhw, Saunders Lewis ac Antonio Gramsci. Meddwl Saunders Lewis yn ei ddarlith radio. A di'r sefyllfa'n anobeithiol? Ydy wrth gwrs, os bodlonwn ni I anobeithio. Does dim yn y byd yn fwy cysurus nag anobeithio. Wedyn, gall llun fynd ymlaen I fwynhau byw. Wel, dyda ni yn fan hyn heddiw ddim wedi anobeithio. Ac mae yna lawenydd I gael yn y frwydr wrth gwrs, fel dydol Ken. Cymuned o Sardinia oedd Antonio Gramsci. Gŵr bychan o gorff, mawr ei ythrylaeth fel Saunders Lewis. Fe'i carcharwyd am 1 mlynedd ar 10 gan yr un benffasgaid Mussolini a ddywedodd rhaid ni rwystro'r meddwl mawr hwn rhag meddwl. Lwyddodd o ddim. Arwyddedd Antonio Gramsci oedd pessimistiaeth y deall, optimistiaeth yr ewyllus. Pessimistiaeth y deall, optimistiaeth yr ewyllus. Hynny di, peidiodd twyllon hynna'n ynglyn â difrifoldeb y sefyllfa ar y dynnu yn ddi. Ond gwrthod ildio a dal ati serch hynny. All neb ragweld y dyfodol, mi allwn ennill, ond os o'n i'r gorau'r frwydr rŵan, rydyn ni'n bwnd o golli. Felly, fel byddwn ni'n deud ystalwm, i'r gad, i'r cyngor, i'r cynulliad, i'r ryddid. Diolch yn fawr.